Tada! Wo sünd Se denn hier rinkamen? Wat döört Se dor? Ik heff doch seggt, ik bün de gröttste Fan. Ik aver nich Se ehr. Se hebbt ja 'n wunnerboren Humor, ne? Minschenskinners, is de verstreut. De erkennt wohrhaftig ehren egen Keerl nich. Lüttjen Sluck? Wat? Nee, nee. Dat sünd Requisiten un ik wull graad proven. Oh, wat opregend. Mensch, goot, dat ik vörsorgt heff, ne? Au! Et voilà! Keen Wunner, dat dat Geld to Huus vörn un achtern nich langt. Bitte? Weer graad erstaunt, wat so dat Drepen hier weert is. Oh, ermännert Se. Se glöövt ja gor nich, wat Se mi weert sünd. Von mi ut kann dat Drepen hier nie nich ophören. Ik glööv dat ja woll nich. Segg Se, warrn Se 'n olen, wahnscharpen Keerl heiraden, bloots wiel he riek un berühmt is? Schall dat en Heiratsanlauf ween? Vergeet Se nich Ehren egen Keerl. Boah, dat heff ik al. Un wenn 't so warrt, denn smiet ik em ok glieks över Boord. Wat? Ik gehöör doch nu to'n Personal. Ach, du hest, Se hebbt den gor nich betahlt. Na denn. Also, Se wörrn mi en groten Gefallen doon, wenn Se Se wörrn mi en groten Gefallen doon, wenn Se Wenn Se sik mal so as in't Fernsehen maakt. Allens in de Reeg bi Se? Laat Se mi dat so seggen. In mien psychooptische Konzentration manifesteert sik en Dezius von ünnerscheedlichen Affekten to Se Ehr Person. Hebbt Se dat verstahn? Ik kann dat nich af, wenn ik mi wedderholen mutt. Dat seht nu jüst so ut as bi de Papstmesse. Wohrhaftig? Na, mutt ik em mal fragen, hett he mi noch gor nich vertellt. Se kennt den Papst? Dat is nich wohr. Na ja, kennen weer to veel seggt. Wi mailt uns af un an. Se hebbt de E-Mail-Adresse von'n Papst? Ja, is eenfach to maken. Obi@org. Ik heff dat Geföhl, de Keerl hett dat nich goot. Also, Se warrn mi en groten Gefallen doon, wenn Se sik mal so as in't Fernsehen hier an'n Tresen stellen. Nee, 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 op keen Fall. Dat geiht nich. Worüm dat denn nich? De Bildrechten sünd verköfft. Verköfft? Ja, an dat Blatt mit de velen groten Bookstaven. Ik dröff mi bloots för de so hinstellen. Köst anners Millionen. Schaad. Weet Se, ik heff jede Folge sehn. Jümmer wenn Se dor so lässig an'n Tresen stünnen, dor heff ik mi vörstellt, wo dat woll weer, bloots eenmal mit Se dor to stahn. Ja, un nu is dat so wiet, ne? Also, düsse Tresen is sotoseggen för mi so 'ne Oort Symbol worrn. Ja, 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 ja. De Tresen is al wat Besünneres. Dat Holt is mit veel Leev behannelt. Mit en Wärmebehandlung von exakt 56 Graad Kerntemperatur. Kesseldruckimprägnierung mit Chrom-Arsen-Soltlösung. Sien Konturen wirken gegenöver de Barhockers as en Machtdemonstration. Meist so, as warr sien imprägnierte Afstellfläch de Barhockers toropen: Ja, Se sünd villicht to tweet, man ik laat tominnst nich jeden Moors an mi ran. Bitte? He is anmodig, schöön, ästhetisch. An'n leevsten harr ik em ok bi mi to Huus. So schöön finn ik em. Al jümmer. Kaamt Se! Wat hebbt Se vör? Stellt sik mal dorför hen. Ik warr düssen schönen Tresen geern tosamen mit en Fro dorför op mi wirken laten. De Tresen is eenfach en Droom. Wenn Se meent. Wat is dat denn? De is ja gor nich mehr schöön. De Tresen süht nu doch richtig doof ut. Minsch, nee, also ik glööv, so will ik em ok nich bi mi to Huus hebben. Also so'n langwieligen Tresen, nee. Bannig witzig.